selalu di sini, selalu sedia buat Mas ganteng. Tapi beneran kok. Tadi Mbak Popi nelfon, katanya saya disuruh datang ke kantor untuk bersih-bersih. Disuruh sama Mbak Bita. Bukan Mbak Popi kali yang nelfon, salah kali. Mbak Popi, tenan beneran. Orang tadi telepon pas lagi tidur. Mas Devi gimana sih nelpon pas lagi tidur? Jelas aja salah, itu berarti Mas Devi. Apa iki pagi-pagi telepon? Duh, Mbak Popi. Halo Mbak. Mas Devi udah bangun belum? Udah Mbak. Ya udah, sekarang Mas Devi buruan mandi terus berangkat ke kantor. Maaf Mbak. Kalau saya boleh ngomong, ada apa yo? Mas Devi hari ini harus bersihin semua kantor. Mulai dari ngepel sampai ngelap-ngelap kaca. Itu kan bukan tugas saya, Mbak. Oh, jadi Mas Devi mau ngelawan perintah atasan? Maaf, Mbak. Mbak kan bukan atasan saya. Tapi ini mandat langsung dari Mbak Bita. Jadi gini, ada klien hari ini yang mau datang, terus hatinya lagi nggak masuk. Paham? Siap, Mbak. Saya paham. Kutandai kau kalau melawan atasan. Iya, Mbak. Ya, siap. Hati bersihkan. Siap. Lagi, Pak. Tunggu. Aduh, Pak, periksa nanti aja ya, Pak. Saya lagi buru-buru. Siapa yang mau meriksa lo? Gua aja belum siap. Lah, terus Bapak mau ngapain? Gue heran aja lihat lu ini pagi-pagi udah dimari kayak ibu-ibu ngantri BPJS aja lu. Ah. Ini adalah hari yang paling bersejarah buat saya. Saya harus tetap semangat, semangat, semangat. 17 Agustusnya udah lewat. Nah, betul Pak, yang udah lewat. Tapi semangat itu harus tetap ada dalam jiwa kita. Permisi Pak. Semangat. Berarti Mas Devi? Loh, kata Mbak Popi, Mbak Ati nggak masuk. Ati tuh selalu di sini, selalu sedia buat Mas ganteng. Tapi beneran kok. Tadi Mbak Popi nelfon, katanya saya disuruh datang ke kantor untuk bersih-bersih. Disuruh sama Mbak Bita. Bukan Mbak Popi kali yang nelfon, salah kali. Mbak Popi, tenan beneran. Orang tadi telepon pas lagi tidur. Mas Devi gimana sih nelpon pas lagi tidur? Jelas aja salah, itu berarti Mas Devi masih ngigo. Mas Devi, Ati mau jogging dulu, mau lari-lari pagi. Ya udah, Mas Devi selamat bersih-bersih, selamat nyapu-nyapu. Soalnya kan Mbak Bita nyuruhnya Mas Devi bukan Ati. Dadah Mas Devi. Dadah. Mbak Ati. Piye toh? Mas Devi, sini dulu deh. Ada apa, Mbak? Ini meja saya belum bersih nih. Meja saya juga masih kotor, gimana sih? Tadi gimana naiknya ya? Udah sampai, Teh. Udah tahu. Tapi ini Teteh nggak bisa turun. Pulang belanja nih. Kelihatannya perlu bantuan ini ya. Ya, bantuin Teteh turun, Pak. Ini ya, sini tangannya, sini tangannya turun. Ini aja. Pegang tangan AA. Ini aja. Iya. Nggak ada lagi. Ya udah, nanti tolong bawain karung ini dua ya. Iya. Ini biar Teteh yang bawa aja. Bawa masuk dalam ya. Iya. Bantuin mukanya. Iya, Pak ya. Berat banget ya. Ini mah demi seneng aja saya. Lah yang ono. Lah ya. Dah aman. Masih ya. Devi, kalau nyapu tuh yang bersih tuh. Masih sampah di mana-mana tuh. Masih ada ya? Mas Devi tahu nggak sih? Katanya kalau misalkan nyapu nggak bersih, jodohnya bakalan berewokan. Berewokan? Berewokan, iya berewokan di mukanya. Mbak Vita. Tidak berewokan aja serem, apalagi berewokan. Mas Devi ngomong apaan sih? Ati tahu nih, pasti Mas Devi lagi menghayal yang enggak-enggak ya. Mas Devi, kalau misalkan Mas Devi nggak buru-buru tuh nyapunya, nanti keburu dimarahin sama Mbak Bita. Ati, ya Mbak. Devi udah datang kan? Udah tuh, lagi bersih-bersih. Bagus. Mbak, Ti mau nanya deh. Kenapa sih hari ini Devi disuruh bersih-bersih? Popi bisikin aja deh. Emang harus banget ya Mbak? Penting banget. Banget. Di sini buruan. Aduh, Mbak. Aduh. Ih, Ati kan belum. Aduh, geli Mbak. Mulut Mbak kena kuping Ati. Ngerti kan? Enggak. Kok nggak ngerti? Emang Popi ngomongnya salah ya? Mbak Popi sih sebenarnya ngomongnya nggak salah. Cuma suaranya pelan banget. Ati nggak denger. Hai Mas ganteng. Ada yang bisa Ati bantu? Emang kerjaan lu di kantor saya udah kelar, Ti? Hari ini Ati tuh free. Jadi Ati nggak dikasih tugas apa-apa sama Mbak Bita. Kok gitu? Ada apaan? Soalnya hari ini semua kerjaannya Ati udah dikerjain sama Mas Devi. Jadi Ati free. Berarti si Devi Katro itu udah turun pangkat dong? Ya nggak juga sih. Tapi yang jelas ini semua tuh mandat langsung dari Mbak Bita. Jadi gimana? Ada yang perlu Ati bersihin? Nggak ada. Nggak ada tuh. Bersihin kenangan mantan juga Ati bisa kok. Waduh, kompak banget ini ya. Ada dua wanita cantik datang bebarengan. Kita nggak barengan kok, Pak. Iya, gue juga agak barengan. Emang lagi marahan apa? Wah, kagak baik. Perempuan cakep-cakep marahan. Gak baik ikut campur urusan orang. Maafin Kiki ya kalau Kiki salah. Emang harus minta maaf kalau salah. Emang gue salah apaan? Kemarin lo nyuruh gue ketemu Mas Yogi. Padahal kan lo yang salah. Ya itu kan demi kepentingan perusahaan. Ya tapi seenggaknya bilang makasih kek atau apa kek. Makasih. Telat kali. Ah, kebeneran nih. Dul, gue butuh saran lo. Saran apaan? Jadi gini, Dul. Marsha kan ulang tahun. Kira-kira kado apa ya yang pantas gue berikan kepada Marsha? Menurut gue, lu kasih karangan bunga yang gede banget. Biar orang-orang pada lihat. Nah, setuju tuh gue. Ya. Tumben namanya setuju sama gue. Kata mami gue, bunga itu sesuatu yang romantis. Itu udah biasa. Yang lain dong, yang lebih spesial lagi. Terserah lu dah. Gue lapar, mau makan dulu. Lu mendingan tanya sama maminya dia nih. Mana mami? Hah? Dul? Wah, gue yakin nih, parfumnya Bita nih. Itu orangnya ada nih. Seger banget. Minggir! Ngalingin aja. Tapi Kalau Bita kok orangnya udah gak.